Buat sambal untuk berbuka di hari ke-8 puasa. Kada pula kita lihat sebelum mawai sambal awak jorang nasi dulu. Nyo nasi re nang galik lupa bekong. Sudah itu baru awak galai lo cumi re lah ya. Awak angken tulang punggung, sudah itu awak bola cumi. Nan bagian kepala awak angken gigi sama tinta. Sudah itu awak angken lo kulitin warna ungu re ha. Dek cumi godang-godang awak korek-korek baru awak basuh. Supaya nak ancak ompuk cumi awak. Agi garam 1 sendok teh, cuko 2 sendok teh, baking powder 2 sendok teh lo. Digalimang dionon selama 10 minit baru sudah itu dibasuh bersih-bersih. Lanjut lo awak saik-saik lobak lay untuk buat gulai putih. Sudah itu awak angek lo kuah gado-gado nang berlebih kalamari. Awak lanjutin manjorang gulai putih, racik bawang merah, dimasukin daun solom jo daun limau, lado nang lawak racik, sapode nang lawak tokok jo santan. Dak lupa lo diagi garam. Lama ngalogak santan wak dimasukin lo lobaan nang lawak racik takolai. Membuat gulai putih re dak lama bagai doa lah masaknya langsung dibangkit komode. Dijorang lo periuk lay lama ngeloga air diagi minyak. Dimasukin lado, bawang, tomat, diobui lado wak dulu supaya nak murah manggiliang Di samping itu dijorang lo kuali untuk panggoreng towong. Towong lo untuk kaki cumi dek wak bekong. Lanjut lo manggoreng tahu untuk gado-gado. Sudah itu dilotu lo cumi wak lay. Jo minyak angek saboner angek. Disambun lo manggiliang ladonyo lay. La cowo lado tomat bawang dimasukin ke dalam kuali digoreng lado lay. Dak lama sudah itu dimasukin lo cumi nang lawak lo tu tako. Di samping itu awak jorang lo periuk untuk paubui kacang panjang jo toge. Sambil mengacau cumi nang balado tako. Dicolik ke sebelah kidar awak balik kira lah masak kacang panjang jo toge tako. Masih di periuk nang samo awak sambung lo mau bui mie kunyang lay. Sambal nang di samping itu lah masak dibangkit lo lay. Nan idak bakinco jo towong untuk sahur. Untuk babuko awak agi towong. Di bedan lo cambung gulai putih lah masak nan sambal awak lah masak lo nan isi gado-gado lah sudah lo bobui. Tapi kantang lun masak lay doa. Lah ampir dokok kawa kotu babuko awak masukin lah isi gado-gado gulai mode tahu, kantang, mie, toge sama kacang panjang. Dak lupa lo lobak mata. Dak dimasukin kasado do sagado abi untuk babuko kini aje. Digalimang jo kuah ko le ya.